Kabaret Masztalskich od 25 lat o nic więcej nie zabiega jak o dobry państwa humor. Przy pomocy dowcipów oczywiście. No dowcipy to wiecie, one są różne. Dowcip nikogo nie omija, nikogo nie oszczędza, choć też i nikogo nie obraża. Nie wolno się na dowcip obrażać, to jest w złym tonie. A najlepsze to są takie dowcipy, które są najbliżej nas, czyli takie, które dotyczą nas. Trzeba się z siebie śmiać, ze swoich najbliższych. Wiecie, ja lubię żartować z moją żoną. Kiedyś przyszedł jak z roboty do domu, tak myślę, zażartuję z nią, spojrzał żegnania i go kochanie, czy ty kiedykolwiek marzyłaś o tym, żeby być takim prawdziwym mężczyzną? Tu napiąłem mięśnie. A ona tak na mnie spojrzała i go a ty? No. Widzieliście? Widzieliście? No. Rodzina w dowcipie ma bardzo ważne miejsce. Spotkało się, ale przyjaźń też. Dwóch kolegów się spotkało. Jeden miał strasznie gęba obito. Wiecie, pyszczysko miał szczaskane okropnie. To ten drugi się go pyta, ty co ci się stało? On go wiesz co, to moja baba mnie tak urządziła i to ino z kuli tego, że i powiedział ty. A ten drugi go nie rozumie. Jak to? Swojej żonie żeś powiedział ty i za to, za przeproszeniem, morda ci obiła. Jak to było? On go wiesz, no normalnie, przyszedł jak we wieczór do domu z roboty zmęczony, baba już w łóżku leżała, to się poseblikał, legum kolejni chce spać. A ona mi go czy ty wiesz, że my już od pół roku nie uprawiali seksu? To i powiedział, chyba ty. Ale gorzej bywa, proszę państwa, pewien facet w stanie, jak się to mówi, mocno wskazującym. Późno wieczorem przyszedł do domu, w sypialni już było ciemno, to się w antryju poseblykał. Przepraszam, go rolą tłumacza, bo na pewno są. W przedpokoju się porozbierał. Potem wlazł do tej sypialni, wsunął się pod kołdra, poczuł coś ciepłego i go naszło. No, spełnił ten obowiązek małżeński, jeszcze go tam na coś było stać, wiecie, ale potem mu się pić zachciało, no to do kuchni poszedł się napić. Otwierał drzwi i na progu go zamurowało. Był przekonany, że ma delirium, bo w kuchni światło zaświecone, a jego żona przy stole siedzi i książka czyta. No nic ino przywidzenia. Tak gały na nią wybałużył go zaraz. Ty tuki? A w to w sypialni. A ona go jak to? Kto mama przyjechała na święta w odwiedziny? To on leci do tej sypialni, dźwiga ta kołdra i go teściowo! Czemu wyście się nie odezwali? A ona go jak czemu? Przeca już rok ze sobą nie godomy, nie? O. I tu trzeba poklaskać teściowej, bo to ważny element, tak. A panowie uważajcie, jakie stosunki was łączą z teściowymi. Szczególnie jak wiecie. No. Nie, i tak proszę państwa, można się śmiać ze wszystkiego i ze wszystkich, jak powiedziałem. A propos teściowej, wiecie, to dwie takie teściowe ostatnio wylazły z kina. Stare jak pierun były, takie starki. I spotkała je trzecio, jeszcze starszo. I go na czym żeście były? A ta jedna go czekaj, na czym my to były, czekaj, ty taki kwiotek, wiesz, taki czerwony, na sztęglu taki łodydze długi, wiesz, liście takie, kolce, a ona go róża! No, róża, na czym my to były w tym kinie? Proszę państwa, tak jak powiedziałem, dowcip nikogo nie omija, nikogo nie oszczędza, ale to był dopiero wstęp.